Illoqarfimmi timersornikkut kulturikkullu meeqqanik tutoqqarnut sammisaqartitsisarlutik annertuumik kivitseqataasarput. Aaqqissuussat annertuut pilersinniartarpaat. Timersoqatigiiffiupput annertusiartortut Maniitsumi angerlarsimaffeqartut tassaasut Aqissiaq. Taama ilisaritilaarsinnaagunarpagut Aqissiami ingerlatsisut aammalu timersortartut. Ukioq manna nunatsinni timersuutit annersarisaat isikkamik arsaanneq aaqqissuiffigisussaavaat. Tassami futsalimik nunatsinni pissartanngorniunneq Maniitsumi ulluni makkunani ingerlanneqartoq aaqqissorpaat. Piareersagassallu amerlaqaat. Siulittaasuat Per Andersen uani aallakaatitami ilisaritilaartarlugu malinnaavigissavarput. Uanga tassa Per Andersen. Ispiavaajermiutoqaq Maniitsumi. Tassa maani peroriartorpunga, aamma Aqissiami peroriartorpunga, tassa Aqissiap timersornermi ilusilersornikuuaatigut uani 70-ikkunni uagut 80-ikkunni inuusuttuaraasugut. Kammalaaterpassuagut taakkuulluta tassa Aqissiap ilusilersorpaatigut taamaammat Maniitsoq najornikuunagu ukiorparpassuit ukiut 20 najornikuunagu uteqqinnikuuvunga aalajangiunnikuullugulu Aqissiaq tuninikuummanga uangali utertissaanga Aqissiamut taama massakkut tassa ingerlasorujoorpara. Nathan, Tua, Jorun, kikkumaarma. Apulu. Aqissiami angutit isikkamik arsaattartut sungiusartut alakkartilaarpagut. Taanna. Uani mattuttuunnginnassarput anguniaannassavarput. Aallaraangat. Nikki, ullumikkut qanoq sungiusalerpit? GM-imut uteqqiineruinnarluta. Systemi. Iluamik pinikuunnginnamik, avataaniinnikuugama aqutsisoqaratillu. Taava iluamik pinikuunngimmatigut kingusinaarluta. Kisianni misilittarujoorpagut. Systeminikaan. Aap. Qanormi tassa ullut marluinnanngorput GM aallartissaq ataasinngorpat arsaqqaassaasi. Joo. Kikkunnut unammeqqaassagusi? Nagdlunguamut unammeqqaassaaq. Qanoq eqqarsaatitigippat? Tassa pissanganalaarpoq. Kampeqarnikuunatalu ajoquseqqasullu arlariillutik. Taava pissanganarpoq. Aqissiaminngaanniit holdet qanoq amerlatigissavisi? Ataaseq? Aap, Aqissiaminngaanniit ataasiussaaq. Amerlalaartukasiupput sungiusartut? Suu. Kiisami tamakkertaleqqasugut. Anniartoqalaaraluartoq kisianni misilittalaarpagut. Taava nammineq una ulloq taanna tigusiinnartassaasi immaqa imaluunniit aalajangersimasut arsaattorussavisigit? Tassa. Misileqqaarniarparput aalajangersimasumik inuit sisamat aalajangersimasut paarlaattarlutik. Taava ajoquseqqasut eqqarsaatigalugit K-nut marlunnut aviinnarnikuuvugut. Taava reservilersuinnarlugit K-nut. Qanoq pissanganaarpit? Tassa pissanganalaarpoq aatsaat taama aqutsillunga misilikkakku. Angutinilu. Tassa kingullermik immiukkassi 2017-imiugunarpoq arsaqataavutit. Suu. Nukarliit ilaginnguatsiarpaat. Tassa. Massakkut aqutsisuulersimavutit. Suu. Allamik aqutsisoqarumannginnera taanna naalliunnalaarami. Misilittagartuunik aamma peqalaarpoq. Suu. Naatakkut aamma tamakku iluaqutaassagunarput immaqa. Suu, ilaana iluaqutaasussarujussuk. Suu. KB, sungiusarnersi tassa kanani apersorlatsialaarpakka, qanoq ukioq manna piareersimatigaasi? Piareersaateqalaarnikuuvugut kisianni siornatigutulli taamarsuaq sungiusartiginikuunngilagut. Aap. Sungiusartarpugut kisianni trænerput allaqqanikuuvoq. Aap. Akap isumaginikuuaatigut taava. Januar februar eqqaassaani sakkortulaarnikuuvoq uanga isumanni. Aap. Unammisarnigut, træning sakkortuut. Taava marsip kingorna immaqa trænernerit sakkukillipajaarlutik. Aap. Soorunami uani Ingerlalluarnissaq kissaatigaara. Aap. Qanormi angusaqarsinnaanissassinnik arlaannik neriuteqalaarsimassaasi minnerpaamik soorlu suna angorusuppisiuk? Uanga kuulti tassami. Puljemi ingerlalluarnissarput ukaarmi ataasekkaassaagut. Aap. Kissaatiginerpaara puljemi ingerlaqqissasugut semifinalimi. Aap. Taava kissaatiginerpaagallarpakka taava tassannga allanngorumaarpoq. Arsallaqqissorujussuarpasik. Aap. Kingullermik takusakka malillugit. Piukkunnarpoq. Piukkunnartoqarpoq, suu. Aap. Tassa maanga tikikkamali Maniitsumut uteqqikkama Aqissiaq utaqqerujoornikuuara ataatsimeersuarnissaa. Taamaammat ukiut ataasingajakkut utaqqeqqaarpara. Apersortarlunga qaqugu ataatsimeersuarniarassi. Taava utaqqiisaasiulersuisuuffik allamut inissikkallarnikuuvunga maani katersortarfiutileqatigiit taava tassa utaqqillunga uteriisaarfigalugit siulersuisui qujanartumik tassa siorna marsimi 2022, 23 ataatsimeersuarput taava siulersuisunut ilannguppunga. Taava tassa siulersuisunut ilanngukkatta. Taava siulersuisut nutaajusuut oqarpunga uanga siulittaasuussaanga uanga ingerlatserusuppunga. Aamma siunertareernikuugakku ukiorpassuit maaniinnikuunanga, ingerlatserusullunga taamatut. Taava taamani ataatsimeersuarnerup nalaani tassa uanga nammineerlunga isummiuppara aalajangiullugu maani angutit isikkamik pissartanngorniortitsinissaat piviusunngortissavara. Aamma piviusunngorpoq. Tassa juulip tallimaani qinnuteqaat tunniunnikuuara 23-mi. Eqqaamanerlunngikkukku novembarimi akuerisaavugut. Tassa taamaalluta taanna ukioq manna aprilip 15-ianni 20 ilanngullugu pissartanngorniutissaagut. Imaluunniit pissartanngorniunneq aaqqissussavarput. Ja. Suu, ilaana nuannerunaqaaq aamma. Ja. Timersornerit suugaluarpataluunniit illoqarfinnguatsinni. Ja. Susoqassagaangat malinnaarusuttuaannarpoq. Ja. Meeqqanik taanna qanoq sunniuteqarsinnatippiuk inersimasuni soorlu nuannaartorisinnaasaminnik takusaqarnissaat? Tassa nuannaartorinissaqaanaasiit isiginnaakkaminnik. Ja. Qilanaarpaseqaaq aamma. Ja. Aamma U12-issamaaratta maajimi aamma tassunga qilanaaqaagut. Ja. Håndboldimi. Tassa illoqarfinnut mikisunut uagutsitut mikitigisunut. Taamatut aaqqissuussinermi pingaartumilluunniit uku meeqqat mikisut nuannaartorisatsit isigilertaramikkit. Maanga isiginnaarlutik nuannaartorisatsit isigalugit naapillugit. Taava timersornermut kajumissaataasartorujussuuvoq. Aap. Taavalu taassuma saniatigut aamma illoqarfiit mikisut imaattut inuppassuarnit tikeraartoqarlutik suliffeqarfinnut aamma iluaqutaasarneri malunnaataasartorujussuuvoq. Taamaammat assorsuaq iluartarpoq. Taama aaqqissuussinerit angisuut. Aap. Illoqarfinnut taama mikitigisunut. Ukiarli tusoqqaraatsigu tassa piareersaaneq aallartippoq. Aap. Annertungaatsiarpoq piareersagassat, inissat, sumiiffissat, Aap. kisiassat taavalu aamma peqatigiiffitta aamma iluanaarutiginissaa ila aamma taanna eqqarsaatigisariaqaratsigu iluanaarniarfissat illoqarfimmi taama mikitigisumik annikikkamik. Aap. Taamaammat peqatigiiffitsinnut assorsuaq aamma iluatsinneq. Tassa massakkut una glasmontre taamatut atilik. Aqissiamik logolik taanna massakkut ikkussorujoorpara. Aap. Arriitsunnguamik sukkanisaarunnaveersaarlugu kukkunaveersaarlugu ajutooruma sequmeqinammat. Kisianni asoorsallugu ajornerunarpasinngikukkusuussalluni soorlu ajornerunanngitsoq. Tassa taama. Una immikkut sanatinnikuuara. Tassa nalinginnaasuuvoq una, kisianni Aap. una matua Aqissia logolertillugu sanatippara. Aap. Qujanartumik aamma tassa siunertaanikuuvoq maani timersortarfimmi tuniniaanissami maanga ilillugu. Aap. Taava assigiinngitsorpassuarnik peqaratta tuniniarsinnaasatsinnik. Tassa siunertaagaluarpoq. Nuannaartorunnitsinni soorlu immaqa. Taava imaappoq una kukku paarlaappara. Okay. Tassa paarlaannaveersaassapput. Illuatungaasalaarlu. Tassa taakku siunertaagaluarpoq. Aap. Uku merchandise assigiinngitsorpassuarnik peqarpugut tujuuluaqqat, nasat. Aap. Kuglepenat, imerfiit, taskit assigiinngitsorpassuarnik peqarpugut aamma ilaartueqqittussaavugut. Kisianni tassa uggornartua uaniikkami Maniitsup timersortarfiani siulersuisut maani timersortarfimmiitinnissaa itigartitsissutiginikuuaat assorujussuaq uggornarpoq. Suna uuma tuniniaaviuk? Una. Tassani saqqummersitsiviuk una? Suu, tassa taanna imannak tunngavilersuaramik Facebook atorneqarsinnaavoq, soorunami Facebook atorneqarsinnaavoq, ja, ja, ajunngilluinnarpoq. Kisianni pitsaanerpaassagaluarpoq aamma timersoqatigiiffiit tuniniaasinnaasuugaluarunik. Aap. Taava aamma tunngavilersuutigigamikku imannak taamatut akuerineqassapput maani Aqissiaq taamatut tuniniaaveqalissappat. Taava timersoqatigiiffiit allat aamma taamaaliortariaqalissammat kisianni uanga eqqarsartaatinni ajunngilluinnarpoq, taamaattoqartariaqarpoq. Timersortarfik tassaasussaavoq peqatigiiffinni tapersersuilluni aamma tuniniaanissaanut aamma inissaqartitsisut tamanut. Tassa. Kisianni taanna ajornartinneqarpoq uggornartumik. Tassa GM-i aallartilluinnaliippoq ullut marluinnanngorput. Ima ullut marluugunnaarput, døgni marluugunnaarput aallartinnissaanut. Ullumikkut arfininngorneq unnukkuani ulapipput siataasinngorpat aallartissapput. Suu, tassa ulapputinik tassa piareeriartulerput, tassa una ualimut aallartippara, imaluunniit tassa ualimut aap. Tassa. Ikiorteqartarpusimi soorunami? Tassa qujanartumik, piffissaq kingullermik takkussuupput ukua aamma inersimasut unammisussaagami aappaatigut aamma paasinarpoq ikiuunniarnerat killeqarmat. Kisianni qujanartumik tassa ippassakkunni ulapputigivaa ikiorpaatigut. Taamaammat ingerlanerput ajunngilaq. Aaqqila inissitassat kingulliit tassa inissittussaapput. Sulerisusi una? Tassa aqagu arsaqattaarneq aallartittussaammat. Maani Maniitsumi katerisimaartarfiit attartukkatsinnut tamaasa matrassit iliorarlugit pigigut. Pitsaanerusikkatsigu isigutaarseqqaassappata taanna ullunik marlunnguanilluunniit siusinaalaarluta. Aap. Suu. Tassa ulapinnersoq aallartillualeruna. Tassa ulapinnerput aallartippoq, qujanartoq. Arsartussat tamarmik ikiuupput amerlanerit. Aap. Piumassuseqarluarpasippoq aamma. Ilaana assorujussuaq. Suu. Aamma piukkoornermik. Aap. Suu. Una uterfigeqqeriarutigu futsalimi GM-ernissaq aqaguannguaq aallartittussaq. Qanoq neriuuteqarpit illit taanna taassumunnga tassa annertulaarpoq aaqqissuussaq immaqa oqaraanni nunatsinni timersuutit annertarilerigaat, futsali. Massakkut maani GM-i taanna ingerlatilerparsi. Aaqqissuulerparsi, qanoq neriuuteqarpit tassunga? Tassami neriuutigivara unammersuarneq una tamarmi iluatsilluassasoq, kusanartumik naammassilluarumaaripput. Tassa taanna pitsaanerpaamik neriuutigivara aamma naatsorsuutigivara taamaassasoq. Aamma takorluukkakka taamaapput, kisianni soorunami aamma unammillernartut takkuttuaannarput, kisianni aamma aaqqittuaannarpagut. Taamaammat neriuutiga annerpaavoq, suna tamarmi naammassissoq kusanartumik. Aap. Qanormi ataatsimut isigalugu tapersersuineq illoqarfimminngaanniit taamatut annertutigisumik ila pinngitsoorneqarsinnaanngilaq GM-imi aaqqissuissaani aamma illoqarfimmioqatiningaanniit taperserneqarnissaq. Tapersersorneqarnissaq qanoq issimava? Tassami soorunami timersoqatigiiffippassuugamik aamma ukua unammillertigut assigiinngitsuupput, ila taava Aqissiaq Kaassassullu qangaanillu unammeqatigiittut taakku soorunami uaniipput ukua, uaniipput ukua. Taava aamma Aqissiaq taamanikkut meeraallartut ila 71-imi pilersinneqarpoq, massakkut aamma ukioqqortusivoq Aqissiaq, taamaammat aamma Aqissiarmiutoqaqalernikuuvoq, aamma ataqqinaammik ilaasortarpassuaqarpoq, aamma tapersersuisorpassuupput, allatulli qujanartumik. Suliffeqarfiimmi? Suliffeqarfiit eqqarsaatigalugit, Immaqa pitsaanerusinnaapput uanga isumaga naapertorlugu ilungersunartuaannarpoq aaqqissuussiniarnerni tapersersorneqarnissaq suliffeqarfinninngaanniit kisianni qujanartumik massakkut uani unammersuartitsinissamut soorlu arsartussat Aqissiarmiut atisassaannut qujanartumik tapersersorneqarpugut tassani aamma Pisiffik annertooq tapersersortigivarput tassa aningaasaliisuuvoq annertooq Pisiffik assorsuaq qujanarpoq taanna. Aamma allanik peqarpoq AMS-ikkut ila tapersersortinik peqarpugut kisianni allanut qinnuteqartaraluarluta tassa uterfigineqarneq ajorpugut. Salomo tassa meeqqannik arsartitseqqammerunarpusi. Aappi. Taanna qanoq pingaaruteqartigilarpa meeqqassinnut, siullermik taanna peqatigiuk? Pingaarutilerujussuuvoq. Ukua tassa peroriartornerannut taava aamma uanga angajoqqaatut. Aap. Takutitsilaarnissara. Aamma aperisarminga ataata ilaassavit. Aap. Taanna. Maanna tassa GM-ertoqaliippoq. Aap. Aqaguannguaq aallartissaaq. Qanoq malinnaatigissamaarpa? Uanga malinnaassamaartorujussuuvunga. Qilanaarisorujussuuakka taakku inersimasut. Aap. Unamminissaat. Unamminissaat. Qanormi Aqissiarmiut isiginnaallattaarpit maaniittut? Imatorsuunngilaq isiginnaallaanngilakka. Aap. Kisianni isumalluarfigisorujussuuakka. Aap. Ajunngilaq. Meeqqassinnut akornutaalerunara. Aappi. Unammersuarnissaq aallartilivippoq KNR TV-milu sulisut ullaap tungaani tikissimallutik ikkussuullutik ulapittut naammattoorpagut. Carsten, tassa KNR TV-minngaanniit maanga tikeqqammersimagunarpusi ullaaq. Ja. Qanoq inissilereersimagunarpasi atortuutisi? Suu, tassa vi er klar med, qanoq, VK, tassa videokontrol. Ja. Nipi aamma piareeqqavoq. Tassa piareerpugut. Ja. Ilumut qassiulerpisi maani? Sisamaavugut. Sisamaavusi. Aap. Uanga servicemedarbejder, eventtekniker taava Noah, kommentator. Ja. Eventtekniker qanormaa kamera maaniusinnaalluni? Suu, aap. Ja. Taava speaker, aap, kommentator. Aap. Atortut nassartakkasi tassa maani nassarpasi. Siornatigut UB-vognnersuaqartarnikuupput angisoorsuarmik. Suu. Containerimik soorlu. Aap. Massakkummi? Tassa aajuna kontrolrum TriCaster. Tassa tamaasa uaniipput. Oo. Unalu remote. Tassa tamaasa uaniipput tassa. Oo. Kamera taqquttussaavasi maanngaanniit? Aap, aajuna PTZ remote. Oo. Kisianni kameramand marluupput pikani. Servicemedarbejder aamma eventtekniker. Taakku kameramandiupput. Auktioneqalaassagunarpoq futsalimi taamatut unammersuartoqaraangat tamaani drama auktioni pisarami qanoq. Aap. Tassa illit produceriutigissaatit taamatut? Suu, tassa malinnaassuunga. Aap. Tassa. Malinnaaniarsarissaasi. Aap. Pissanganaq. Assut. Qaqugu aallartissaviuk taava? Ataasinngorpat ila? Aap. Marlunnik. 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 Aap, aallartissapput. Taava kampit tamaasa toqqaannarlugit. Aap. Aap. Ja, vi er næsten klar, ja. Næsten klar. Mangler lige nogle små ting, så, ja, så er vi på plads. Det er ikke lige det samme udstyr, som I plejer at have. I plejer jo at have sådan en OB-vogn og container. Nå, det er sådan noget transportabelt udstyr, vi bruger, når vi tager ud og, ja, og sender fra hallerne. Med tiden. Ja, det bliver mindre og mindre. Ja. Og måske lidt lettere og lettere. Ja. Og teknikken, det bliver større og større. Ja. Helt vildt. Ilissi kaffisorassisussaq ila. Takutilerakkit suunuku. Imaattut imit Aqissiaq. Joo. Taava allaanerussutigivaa aamma immikkut una sanatippara pissusigalugu una nutaanngitsoq. Una qaajusussagaluarpoq allattaasisoq malillugu aamma una allattaasisoq malillugu uani apostrofikasiit pisussaagamik taava nutaamik sanatissuunga peqalerpoq. Aamma peqalerpoq. Taava nutaaq. Unammersuarnermi tuniniagassasi. Suu, tassa palitsit tikisinnikuuagut. Aap. Suu. Ingerlalluarput. Tassa unammiartortut iligiaq tallimat tikereerput. Aap. Tassa amigaatigineqarpagut Sisimiormiut SAK aamma I-69. SAK Sisimiuninngaanniit aqagu tikissapput, aqqaneq-qeqqa umiarsuarmik sapaammi. Taava. Aap. Ataasinngornermi unammersuarneq aallartereersoq ualikkut arfineq-qeqqa I-69 tikissapput. Aap. Taava ammaanersiorneq angumerisinnaavaat aamma I-69 qujanartumik programmimi unammisaqattaarnermut ataasinngorpat arfineq-pingasuussapput aatsaat. Taama. Aap. Programmikkut imatut kalluaasoqassanngilaq qujanartumik. Aap. Suu. Makku tassa ulluni kingullerni matrasikujuit allallu ulapputigunarpasi aamma. Qassiusussaapput tikittut katillugit? 105 unammisut tamarmik, tassa. Aap. Iligiaq arfineq-pingasuupput. Ukua Maniitsormiut minillugit 105-miupput. Kisianni taava aamma saniatigut soorunami holdlederit sungiusaasut. Aap. Taakkua paasinngilakka qanoq amerlatiginersut kisianni. Aap. Amerlanersaallutik tikittuupput B-67 Nuumminngaanniit taakkua 19-iupput. Inissaqarniarneq unamminalaarsimassaaq. Assorujussuaq unamminarani unammillernarpoq. Unammillernarpoq. Assorujussuaq. Tassami atuarfik matuallarnikuuvoq ilaa aamma taanna inigiuttornikuuvoq unammiartortoq. Tassa taamaappoq. Tassa siorna juulip tallimaani allakkatigut KAK-mut qinnutigivara GM-ernissaq maani. Taamanikkut Maniitsumi pissutsit ajunngikkallarput taamanikkut. Taama ilisimanngilarput, taanna oquk takkuk. Nalunngilarput taamaattoqartoq kisianni ilisimanngilarput taamaarujorujussuaq kalluaallunilu unammillernartorujussuanngorluni pissasoq. Aap. Massakkumut inissitassat tamarmik inissipput, Sisimiormiut aqagu inississapput, aamma allamut nuuteqqittariaqarpagut, ippassaq Nagdlunguarmiut allamut inissikkaluaratsigit, aamma taanna anersaartorniarnikkut, anernikilliornikkut ajornartorsiormata unnukkut nuuppagut. Taava qujanartumik taanna aaqqippoq. Taava ikinnerpaallutik unammiartortunik uku I-69 Ilulissaninngaanniit taakku 12-innaagami qujanartumik. Taakku aamma inissipput, initoorujussuanngitsoq kisianni aamma tattoqatissaaffiunavianngitsoq una annertusup katerisimaartarfiunissapput. Aap. Suu.